كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، вай Умдатул Ахькам дуьйцуш схьадогӀуш дара, كتاب الصيام. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар ибн Хаттабигара дуьйцу-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, цо элира: قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ша Делан элчанега хаьттара, хӀай Делан элча, إني كنت نذرت في الجاهلية أن أعتكف ليلة. Ша бусулба дин ша тӀеийцале, ша чӀагӀо йинера, ша нузар динера, цхьа буьйса иӀтикаф дийр ду аьлла. ТӀаккха, وفي رواية, кхечу риваятехь ду-кх, يوما аьлла, цхьана ден чохь маьждиг чохь соцур ву аьлла чӀагӀо йинера ша, цхьана риваятехь буьйсанна, цхьа буьйса маьждиг чохь йохкуш соцур ву аьлла цо, вукху риваятехь цхьана ден чохь аьлла деана. في المسجد الحرام, Масджидул Хьарам, Маккахь долу Масджидул Хьарам, цигахь аьлла. Ша я цхьа де, я цхьа буьйса йоккхур ю аьлла. Иштта чӀагӀо йинера ша боху, ша бусулба дин тӀеийцале Ӏумар бин Хаттаба. قال, цо баха, فأوف بنذرك, Делан элчано боху цу Ӏумаре, тӀаккха хьайн чӀагӀо кхочушйойла ахь аьлла. ولم يذكر بعض الرواة يوما ولا ليلة. Иштта цхьана риваятехь деана, буьйсанна аьлла, цхьа буьйса йоккхур ю аьлла, чӀагӀо йинера ша аьлла. Цхьана риваятехь деана, цхьа де доккхур ду аьлла. Ву цхьаккха риваятехь деана, я буьйса а йоцуш, я де а доцуш, дуьйцуша, я буьйса а, я де а доцуша, маьждиг чу соцур ву аьлла. Иштта. ТӀаккха хӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? نذر عمر بن الخطاب في الجاهلية أن يعتكف يوما أو ليلة في المسجد الحرام. Ӏумар бин Хаттаба чӀагӀо йина хилла, нузар дина хилла, Масджидул Хьарам чохь, Маккахь, цигахь ша оцу маьждиг чохь ша иӀтикаф дийр ду аьлла дийнахь. Я цхьана дийнахь, я цхьана буьйсанна. فسأل النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчанега цо хаьттина, عن حكم نذره, ша и чӀагӀо йина хилча, ша кхочуш еза и, ца еза иза, хӀунда аьлча иза бусулба дин цо тӀеийцале йина чӀагӀо ю цо. فلما كان مطالبا بوفائه سواء عقده في حال كفره أو إسلامه أمره أن يوفي بنذره. ТӀаккха ша йина чӀагӀо кхочуш йойла аьлла деана хиларе терра, башхало яц иза, иза керист волуш йойла цо иза, я бусулба дин тӀеэцча йойла цо иза, башхало яц иза. Цундела Делан элчано аьлла цуьнга шен чӀагӀо кхочуш йе аьлла. ХӀунда аьлча чӀагӀо, ولأنه وإن كان عقده مكروها إلا أن الوفاء به واجب. ТӀаккха ша чӀагӀонаш яра, иза дика ца лерина ду, делахь а и чӀагӀо йича, и кхочуш ян езаш важиб хуьлу, тӀейогӀуш иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь болу пайданаш хӀун ду хьуна аьлча, وجوب الوفاء بالنذر ولو عقد في حال الكفر. Керист волуш стага чӀагӀо йойхьа а, ша бусулба дин тӀеийцале цо йина чӀагӀо елахь а иза, и кхочуш яр важиб ду цунна. Иштта хӀокху хьадисехь гучудолу: إذا عين لاعتكافه بالمسجد الحرام تعين. Нагахь санна цо ша нузар дахь, цо чӀагӀо яхь а, билггал Маккахь долу маьждиг чу иӀтикаф дийр ма ду ас аьлла, цунна важиб хуьлу, тӀедогӀуш ду и иӀтикаф дан. فإن عين ما دونه من المساجد أجزأه عنها، وكل مسجد فاضل يجزئ عما دونه بالفضل. ТӀаккха иштта кху хьадисехь гучудолу: أن الاعتكاف يجب بالنذر ويلزم الوفاء به. ТӀаккха иътикаф дара, иътикаф дийр ду ша аьлла чӀагӀо йича, и чӀагӀо кхочуш ян езаш, иштта тӀейогӀуш ю цунна иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь иштта кхин шорта пайданаш ду, делахь кху тӀехь кхачам бийр бу вай, доцца кху хьадисехь лууш дерг хӀун ду. Нагахь санна стага ша чӀагӀо йинехь, иътикаф маьждиг чохь соцур ву ша аьлла, иза бусулба валехь, керста валехь, цо шен чӀагӀо яра цунна тӀедогӀуш ду цунна, кхочуш ян езаш ву иза. Делахь и чӀагӀо яра, иза дика ца лерина чӀагӀонаш яра бусулба динехь. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.